Gweddwch yn uchel i'r arglwydd, gweddwch oll bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan ddathlu, cyffeswch mae'r arglwydd sydd Dduw. Ni yw ei bobl a'i ddefaid, ein bigael ein gwaredwr yw. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendithiwch enw frenin nef. Gweddwch yn uchel i'r arglwydd, gweddwch oll bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan ddathlu, cyffeswch mae'r arglwydd sydd Dduw. Ni yw ei bobl a'i ddefaid, ein bigael ein gwaredwr yw. Ewch drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Bore da pawb. Bore da. Iawn. So croeso i Caersalem, croeso i pawb sydd yma, croeso pawb sy'n gwylio adre. A nice i weld pawb. Bydd Arwel yn neud yr cyhoeddiad nes ymlaen esbonio beth sy'n digwydd heddiw. Just aros am hynny. But dwi eisiau just cychwyn hefo just darllen un adnod o'r Psalm 147. Hallelujah! Mae mor dda'r canu mawl i Dduw. Mae'n peth hyfryd, roed iddo mal mae'n heiddi. A mae'n rhywbeth da i addoli. Bore yma, dwi'n stand-in, cos yn ffodus mae Mena a Rhys, dwi'n meddwl, hefo'r Covid. So, sort of stand-in band last minute. Mae'n dda i canu mal i Dduw. So, os da chi eisiau sefyll, da ni'n cychwyn hefo'r can sy'n efallai'n, o'n i'n meddwl oedd yn hollol pawb yn nabod o, but apparently mae'n eitha hen, so dim yn gwybod. So os da chi'n nabod, mae'n eitha syml, so os bod ar ei traed, nawn ni'n canu hefo'n gilydd. Dyma dy cyfle i foli, ac o dy galon iddo ef. Tid fel yr wyt ti foli, tid fel yr wyt o blaen dy. Cyffesu pob tafod i'r iwn, ac fe blygau pob blin i law. Ond mae trysor pened i gael i'n sawl sy'n galw
ac o'r dy galon i ddwyr. Ti fel yr wyt ti fod i. Ti fel yr wyt o blaen dedyw ti. Rydych fe cyffesa bob tafod i'r ion, ac fe blygau bob blin i law. Ond mae trysod pen ar gael i'r sawl sy'n galw arnat nawr. Dyma dy gyfle i foli. Ac o'r dy galon i ddwyr. Ti fel yr wyt ti foli. Ti fel yr wyt o laen dyddiw ti. Dyw holl a llio, rwyt ti'n rhyfeddol. Brenin ar y ser, rwyt ti'n anhygol. Ein hachub o'r hael, rwyt ti'n aberthol. Y creadwr mawr, rwyt ti'n heiddiannol. Felly molwn di, pob dydd o'm hoes, a diolch am ymestyn ar y groes. Felly plygwn lawr, a ddolwn di, a canwn fawr, ein harglwydd ni a llawenhau, fel mai ti sy'n teinasu. Cynghorwr mawr, ti'n llawn doeddenau. Dyw cadarn cryf, yn fabi mewn presau. Trac ag oeddoldeb, a cariad i ddiwedd. Ti'n cario breichiau trwm, tywysog tangnefedd. Felly molwn di, pob dydd o'm hoes, a diolch am benest ti ar y groes. Felly plygwn lawr, a ddolwn di, a canwn fawr, ni'n harglwydd fi a llawenhaw, a mae ti sy'n teinasu. Alleluia. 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 Oh, alleluia.
gwn lawr, a ddolwn di ac anwn fawr, i'n harglwydd ni a llawen hawn, a mae ti sy'n teyrnasu. Felly blygwn lawr, a ddolwn di ac anwn fawr, i'n harglwydd ni a llawen hawn, a mae ti sy'n teyrnasu. Fi'n waith rhyngom, mor fawr y mynydd, tu hwnt i mi, ac mewn anobaith, fe droes ti'r nefoedd, gan dweud dy enw yn y nos. A ffroed tywyllwch, daeth yr halioni, chwaloedd cysgodion fe naid i. Y gwaith o'r ffenwyd, y diwedd seliwyd, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Pwy y dychmygau y fath drigaredd, a galon dreiriau di-ddiwedd ras. Dyw yr holl oesoedd, ddaeth o'r gogoniant i gael mai anghywilydd. Y groes lefarodd, roedd wedi maddau, yw'r y brenhinoedd alwodd fi. Hyfryd waredwr, i'n mynd dragwyddol, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Hallelujah, clod i'r unig hawdd fi. Hallelujah, nawr o angairwydd yn rhydd, gwales pob un cadwyn fi, mae achubiaeth yno ti, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Daeth y bore, seliwyd a ddewid, dy gorff i farw, a ddaeth yn fyw, ac o'r tawelwch, y llew ariodd, does gan y bedd ddim hawl arna i. Ddaeth y bore, seliwyd a ddewid, dy gorff i farw, a daeth yn fyw, ac o'r tawelwch, y llew ariodd, does gan y bedd dim hawl arna fi. Iesu Grist, fy ngoliaeth i. And hallelujah, glod i'r unig hawdd fi. Hallelujah, nawr Lord yn gairwydd yn rhydd, gwalaeth
fy ngobaith. Hallelujah. Hallelujah. Bod i'r un rhyffodd fi. Hallelujah. Nawr oedd yn gair oedd yn rhydd, chwaliais bob fi'n cadw'n fyw. Mae achubiaeth yn ddod sy'n Iesu Grist, fy ngobaith byw. Iesu Grist, fy ngobaith byw. Caraddion ac beth folaf di am henau gan fy mawl i ti o llawen ham yn fy mawl fy niw. Boed y gan yn fel i sain yn dyglyw. Fe garaddion ac feth folaf di am henau gan fy mawl i ti o llawen haen yn fy mawl fy niw. Boed y gan yn fel i sain yn dyglyw. O, dudes, di eistedd diolch am y cyfle i dod. Mae addoli yn rhywbeth da i wneud. Diolch am y cyfle i wneud o bore yma. Amen. Iawn. Bore da. Mae'n yn digwydd bob tro. Come on. Dych chi'n gwybod beth yw'r gêm? Helo bawb. Helo! Hei! Dyna ni. OK. Sorry. Bach o nonsens yn ddechrau'r coeddiadau. Ond mae bach o light relief yn y coeddiadau yn bwysig yn dydi. Right. Pwy sydd efo pen a darn o bapur? Achos mae yna lot i chi gymryd i fewn yn y coeddiadau heddiw, OK? Na. Hynny yw. Reit. Ddechrau cychwyn, croeso i bawb sy'n gwylio adre. Reit, ynglyn â heddiw. Mae heddiw chydig bach yn wahanol. So, pnawn yma, i rai o'n chi sy'n wedi gweld yn y cylchlythyr, dyn ni wedi cael ein gwahodd i recordio oedfaon y Pasg ar gyfer Radio Cymru. Ac mwyn gwneud hynny, dyn ni eisiau recordio chydig o'r mawl, a dyn ni'n gwneud hynny pnawn yma. So, mae yna band yn mynd i fod yn chwarae, ond please dewch yn ôl erbyn 2 o'r gloch, achos dyn ni eisiau cynulleidfa i addoli. Nid performance ydy e, addoliad ydy e. So, dyn ni eisiau cynulleidfa nôl yma tua 2 os ydych chi'n rhydd. Dod yma i ni fedru addoli gyda'n gilydd. Fydd Cari Cysalem heno,
Wythnos yma cyfarfodydd yn ystod yr wythnos fel arfer. Edrych ymlaen nawr, mae yna 2 daflen yn y cefn. Mae'r un lliwgar yma sydd yn atgoffa fi o rhywbeth. Mae yna rhywbeth yn yr lliwiau hwn. Rhyw pizza delivery company neu rhywbeth yna. Ie, dim dyna beth ydy, just y lliwiau ydy. OK. Os di rhywun yn nabod y graffig, sori Rhys, sori. Ar y daflen yma, mae yna fanylion llawn yna pethau gwahanol sy'n digwydd yn ystod y Pasg. Okay. Nawr, mae'r un o bethau dyn ni'n medru mynd iddyn nhw. Chi'n gorfod mynd i bob dim. Chi'n mynd i beth ydych chi'n rhydd i wneud ac yn y blaen. So, enghraifft, unig o blas, Sil nesa, gwasanaeth y Sil y Palmwydd, Rhys yma yn y bore. Yn y pnawn, profiad y Pasg yn Glanmorfa. A mae yna daflen ar wahân ar gyfer hwnna. Ac yn bwysig iawn ar gyfer hynna, mae yna nifer ohonoch chi wedi gwirfoddoli helpu a bod yn rhan o'r trefniadau. Fydd y gyfarfod bach yn syth ar ôl oedfa bore yma, efo delyth yn rhywle. So, just dilyn delyth. Okay? I just cael sgwrs sydyn a hefyd i weddio am y trefniadau. Dyn ni'n gweddio bendith Duw ar hynny. So fydd hwnna'n syth ar ôl yr oedfa bore yma. A wedyn ni, nos Sul nesa, fydd Cari Cyrsalem, Manon a Jan, dwi'n meddwl, yn arwen ar y Pasg. Gret. A wedyn just bach o heads up, Cari Cyrsalem wythnos wedyn, noson fwy cymdeithasol, gwylio ffilm yn debyg, rhywbeth fel yna. So, dyna ni dwi'n meddwl, ond yn hytrach na trio cofio pob dim, just ewch a copi o'r daflen sy'n edrych fatha pizza delivery leaflet. A i rai o'ch chi sydd yn wneud efo profiad y Pasg, please cofiwch gyfarfod efo delyth ar ôl i weddio. Fydd y plant yn mynd lawr mewn 2 funud, quick scan, oes na rhywbeth dwi wedi anghofio sôn amdano? Waw. OK. Yeah. OK, reit ten. So, mae Lowri mynd ar plant lawr grisiau heddiw, a dych chi'n edrych ar stori y Superola. Superola, maen nhw'n edrych arno gyda'i gilydd heno. Ond cyn mynd lawr, dewch i ni jyst cael gair o weddi. O ddiwein tad, dyn ni'n diolch i ti am y fraintugol dod i fewn i dy gwmni di. Arglwydd, paid byth a gadael ni gymryd e'n ganiatawol. Achos mi nath e gostio gymaint i ti. Diolch i ti, Arglwydd. A helpa ni nawr yn arbennig y Pasg yma i gofio y cyfan rwy ti wedi gwneud drosto ni a'r cyfan rwy ti'n parhau i wneud drosto ni. Yn gwyddio'n benodol nawr dros y plant. Wrth iddyn nhw fynd lawr grisiau, byddan nhw ddim jyst yn dysgu amdana ti, ond yn dod i dy nabod di. Ac yn dod i dy ddilyn di a dy garu di. A dyn ni'n gwyddio hefyd dros yr oedfa gyda ni yn fan hyn, a byddi di yma gyda ni, a byddi di yn siarad Arglwydd. A byddwn ni yn blant sydd yn gwrando. Ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu. Amen. So, egwyl fach fer nawr tra mae pobl sy'n mynd lawr grisiau yn mynd, a wedyn newn ni barhau wedyn. Iawn, dwi'n meddwl bod ni wedi disgwyl i neb ddod nôl i fyny, so newn ni gychwyn. A newn ni gychwyn efo'r darlleniad, dwi'n meddwl. Mae'r darlleniad heddiw yn dod o Hebreaid pennod 5 ac adnodau 1 i 10, a bydden nhw'n dod i fyny ar y sgrin wrth i fi ei darllen nhw. Hebreaid 5, 1 i 10.
Mae pob archoffeiriad yn cael ei ddewis i wasanaethu Duw ar ran pobl eraill. Mae wedi ei benodi gyflwyno rhoddion gan bobl i Dduw ac i aberthu dros eu pechodau nhw. Maen nhw'n gallu bod yn sensitif wrth ddelio gyda phobl sydd ddim yn sylweddoli eu bod nhw wedi pechu ac wedi cael eu camarwain. Dyn ydy yntau hefyd, sôn am yr archoffeiriad. Felly mae'n ymwybodol o'i wendidau ei hun. Dyna pam mae'n rhaid iddo gyflwyno aberthau dros ei bechodau ei hun yn ogystal â phechodau'r bobl. Does neb yn gallu dewis bod yn archoffeiriad ohono'i hun. Rhaid iddo fod wedi ei alw gan Dduw yn union yr un fath ag Aron. Wnaeth y Meseia ei hun ddim ceisio'r anrhydedd o fod yn archoffeiriad chwaith. Duw wnaeth ei ddewis a dweud wrtho, ti ydy fy mab i. Heddiw des i'n dad i ti. Ac yn rhywle arall, mae'n deud, rwyt ti'n offeiriad am byth, yr un fath a Melchizedek. Pan oedd yn byw ar y ddeiar, buodd Iesu'n gweddio gan alw'n dair ac wylo wrth bledio ar Dduw am gael ei achub rhag marw. A dyma Duw'n gwrando arno am ei fod wedi ymostwng yn llwyr iddo. Ond ei fod yn fab Duw, roedd rhaid iddo ddysgu bod yn ifydd trwy beth wnaeth ddioddef. Ac ar ôl iddo wneud popeth roedd ei angen, dyma achubiaeth dragwyddol yn tarddu ohono i bawb sy'n ifydd iddo. Cafodd ei benodi gan Dduw yn archoffeiriad yr un fath a Melchizedek. Nawr, mae'n dda cael cyfle i rhannu efo chi bore yma, a dyn ni'n gwneud hynny nawr fel rhan o gyfres fechan yn arwain at y Pasg ac o gwmpas y Pasg. Ac wrth gwrs, o plant yn oedden nhw'n mynd lawr a oedden nhw'n edrych ar hanes y swper ola. A fel arfer ar adeg y Pasg, dyn ni'n dieddol o fewn mewn i fanylion yr wythnos, yn dydyn, y cyfnod yna yn arwain i fyny. Ond heddiw, be fydden ni'n hoffi ni'n neud, fydde dim mewn i'r manylion yna, ond jyst cymryd cam yn ôl, i gymryd rhyw olwg chydig bach yn bellach i ffwrdd, ac edrych ar beth oedd dyfodiad bywyd am arwolaeth Iesu, yr hyn dyn ni'n cofio adeg y Pasg, yn ei olygu. A wrth wneud hynny, dwi'n troi at yr adnodau yna a nes i ddarllen yn y llythyr at yr Hebreaid. Nawr, mi nes i ddarllen allan o Bible.net. Ond mae'r ddwy adnod dwi eisiau i ni edrych arno bore yma, dwi eisiau ni jyst clywed nhw mewn cyfieithiad arall hefyd. A jyst sylw wrth basio, nes i ddysgu rhywbeth dyn o'r blaen, o'n i wrthi'n cyfieithu rhyw lyfr. Ac yn y llyfr yma oedd e'n deud, os ydych chi'n edrych ar y Beibl, yn amlwg gafodd y Beibl i sgwennu'n Hebraeg a Groeg ac Aramaeg ac yn y blaen. A mae'n debyg, os ydych chi'n cyfri y geiriau gwahanol sydd wedi cael ei defnyddio yn y Beibl, mae tua dros 11,000 o eiriau gwahanol yn cael ei defnyddio yna. Ond yn ein cyfieithiadau ni, Cymraeg, Saesneg, a beth bynnag, tua 6,000 sydd. So fel llwn ni ddychmygu, weithiau, mae yna ryw niwons bach neu ryw liw sydd yn y gwreiddiol, dyn ni ddim bob amser yn ei gael ac yn ei ddeall mewn un cyfieithiad. So weithiau mae'n llesol i ni ddim jyst darllen un cyfieithiad, ond i ni edrych ar fwy nag un. A dwi eisiau ni jyst clywed y geiriau allan o y Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig. So, Hebreaid 5, adnod 9 a 10. Mai mab ydoedd, dysgodd i fudd-dod, drwy'r hyn a ddioddefodd. Ac wedi ei berffeithio, daeth yn ffynhonnell iechawdwriaeth dragwyddol i bawb sydd yn ei fyddhau iddo, wedi ei enwi gan Dduw yn archoffeiriad yn ôl urdd Melchizedek. A'r cymal nath rili fy nharo i, oedd y cymal yna oedd yn deud, mai mab ydoedd, dysgodd i fudd-dod. Gwrandwch ar y geiriau yna eto. Mai mab ydoedd,
dysgodd ufudd-dod. Mae wastad wedi fy nharo. Nath e'n haro un arbennig wrth baratoi ar gyfer y neges yna. A beth sy'n ni licio i ni wneud bore yma, di edrych gyda'n gilydd ar be mae'n golygu, ac hefyd yn benodol, be dyw e ddim yn golygu, achos mae rhaid ni fod yn ofalus efo pethau fel hyn. Ac i ni weld y darlun mawr. A os dyn ni'n edrych ar y darlun mawr, dyn ni'n gweld 3 pheth, a fydd y 3 pwynt yn dod i fyny ar y sgrin nawr. A'r 3 pwynt dyn ni'n edrych arno bore yma ydy, yn gynta, gwaith archoffeiriad. Yn ail, reality ufudd-dod Iesu. Ac yn drydydd, llwyddiant ufudd-dod Iesu. So dyna'r 3 pwynt. Pwynt cynta, gwaith archoffeiriad. Nawr ar y pwynt yma, os ga i ofyn ffafr gynnwch chi, please pwydwch a switcho i ffwr. Okay? Achos falle bod chi'n eistedd yn ydych chi'n meddwl, gwaith archoffeiriad, dyn ni'n mynd i'r Hen Testament. It's going to be heavy. Mae'n mynd i fod yn gymleth ac yn y blaen. Bear with, okay? Okay? Mae yna bethau i ni i dysgu yn fan hyn. Dyn ni'n meddwl mae'n mynd i fod yn dechnegol ac yn ddiwynyddol. Roswch efo fi. Achos mae gan y Beibl, mae gan Dduw rhywbeth pwysig iawn i ddysgu i ni ynglyn â'r ffaith fod Iesu yn archoffeiriad drosto ni. Nawr, dwi wedi gwneud y darlleniad allan o Hebreaid 5. Os ewn ni nôl i'r benod cynt, ac wrth gwrs mae rhaid ni bob amser cofio, pan gafodd y Beibl i sgwennu, doedd ddim numbers yna yn deud penod hwn ag adnod llall. Di cael ei roi wedyn mae'r reina mwyn i ni ffeindio yn ffordd i cwmpas e. So os ewn ni nôl chydig o'r nodau cyn yr adnodau, dyn ni wedi edrych arno bore yma, dyn ni'n gweld ar ddiwedd penod 14 y geiriau hyn ynglyn â gwaith archoffeiriad. Gadewch i ni ddal yn gafel yn be dyn ni'n credu, gwrandwch, mae gynnon ni archoffeiriad gwych. Iesu, mab Duw, sydd wedi mynd i mewn at Dduw i'r nefoedd. Narin, gwaith archoffeiriad. Gwaith archoffeiriad oedd bod y bont yna, yndyfe, rhwng pobl Duw a Duw. Oedd y bobl yn gyffredinol ddim yn cael mynd i fewn, nag oedd yn. Oedd yr archoffeiriad yn gorfod mynd ar i'r rhan nhw. Oedd yn gorfod mynd drostyn nhw efo a berthau drostyn nhw. Ac wrth gwrs, dyn cyffredin oedd yr archoffeiriad. Aron oedd y cyntaf, yndyfe, a dyn ni'n gwybod nath lot o mistakes. Dyn cyffredin oedd e. Ac yn y darlleniad, wnaethon ni ddarllen y geiriau hyn, dyn y diyntai hefyd yn sôn am yr archoffeiriad arferol. Felly mae'n ymwybodol o'i wendidau ei hun, dyna pam mae'n rhaid iddo gyflwyno y berthau dros ei beichodau ei hun yn ogystal â phechodau'r bobl. So pam oedd yr offeiriad yn mynd, oedd y goffod y berthu dros ei feau ei hun gynta, cyn meddwl cynrychioli'r bobl. Ond mae Iesu'n archoffeiriad gwell. Dwi'n yn gorfod offrymu unrhyw beth dros unrhyw bechod, achos mae'n ddibechod. Mae'n archoffeiriad perffaith. Mae'n medru dod i fewn i bresenoldeb Duw yn hollol rhwydd. Achos Duw ydy e. Ac mae hynny'n rhoi hyder i ni. O ran cymwysterau Iesu i fod yn archoffeiriad, mae hwnna'n tic enfawr yn dydi. Mae'n ticio'r bocs yna'n llwyr. Does dim rhaid i ni ame ei allu i ddod at y tad, achos mae'n gwbl berffaith. A mae hynny'n newyddion da, ond mae yna fwy o newyddion da. A mae'n newyddion hyd yn oed gwell. Achos nid yn unig mae Iesu yn archoffeiriad perffaith o ran ei allu fe fynd i'r tad, ond mae'n yn deall ni. Nid yn unig mae'n rhydd i fynd at y tad, ond mae'n yn deall ni. Yr adnod wedyn yn penod 14, adnod 15 yn penod 14 yn deud hyn, mae'n archoffeiriad sy'n deall yn iawn mor wan ydy ni. Mae wedi cael ei demptio yn union yr un fath â ni, ond heb bechu
o gwbl. Mae cael ein deall yn bwysig. Mewn bywyd bob dydd, mae cael yn deall yn bwysig. Mae'n siŵr bod chi'n gallu meddwl, dwi'n gallu meddwl nawr am sefyllfaoedd lle dwi wedi bod, lle dych chi jyst ddim ar yr un wavelength ar rywun. A falle bod chi'n dechrau rhyw sgwrs, a rhyw 3 munud mewn i'r sgwrs, dych chi'n sylweddoli, hang on, dyn ni'n mynd siarad am yr un peth yma hyn. A mae'n medru bod yn rhyw brofiad digon rhyfedd yn dydi, rhyw brofiad digon anghyfforddus. Ac wrth gwrs, mae'n gallu bod yn waith achos mae'n cam ddeall a methu deall yn gilydd yn medru arwain at ffrai. Sawl ffrai sydd wedi bod achos bod ni wedi cam ddeall bobl eraill ac yn y blaen. Ac yn y pen draw, mae'n medru sboilio perthynas. So mae cael yn deall yn bwysig. Mae pido cael yn deall yn medru bod yn niweidio iawn, ond mae'r gwrthwyneb mor wahanol. Mae gen i 2 ffrind penna ers pam o'n i'n coleg. Byth yn ei gweld nhw. Dyn ni'n cyfnewid, chymod, yr circular letters dolyg yma, lle ydych chi'n anfon lluniau o bawb a deu pa mor ffantastig mae'ch blwyddyn chi wedi bod. Dyna'r unig gyfathrebu dyn ni'n gwneud efo'n gilydd. Ond bob tro dwi'n gweld nhw, dyn ni'n clicio. Bob tro dyn ni'n gweld nhw, dyn ni'n gweld yn gilydd, dyn ni ar yr un wavelength, dyn ni'n gwybod bod ni'n deall yn gilydd. Mae mor braf. Ac os ydy hynny'n braf, meddyliwch gymaint o fendith ydy e, pan dyn ni'n dod at Iesu, bod ni'n dod at un sydd yn nabod ni ac yn deall ni. Mewn gwirionedd, mae'n nabod ni yn well na dyn ni'n nabod yn hunain yn dydyn, achos weithiau dyn ni'n medru twyllo'n hunain yn dydyn. Mae'n nabod ni yn well na dyn ni'n nabod yn hunain. Felly, gwaith archoffeiriad, Iesu di'r archoffeiriad perffaith. Mae'n gallu gwneud y cwbl. Mae'n gallu mynd yn rhwydd i fewn at y tad. Mae'n gallu'n deall ni. Mae'n gallu gweld pob dim amdano ni. Ac mae'n gallu'n nabod ni. Mae Ann Griffiths, chi'n gwybod be? Dyna ddynes efo geiriau, ynddo fe. Gryndwch ar eiriau Ann Griffiths, sôn am Iesu. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, ath holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Mae'n medru gwneud y ddau. Dyna sut un ydy e. Heddiw, dyn ni'n mynd i feddwl am hynny a mynd chydig bach yn ddyfnach hefyd. Dyn ni am feddwl a myfyrio ar rhywbeth dyfnach ar reality i fudd-dod Iesu i gynllun Duw. Dyma'r adnod yn dyfe, mai mab ydoedd dysgodd i fudd-dod drwy'r hyn a ddioddefodd ac wedi ei berffeithio, daeth yn ffynhonnell iechawdwriaeth dragwyddol. Nawr, dwi'n gwybod amdano chi, ond pan nes i ddarllen yr adnod yna, yn ymateb cyntaf ydy, mae hwnna chydig bach yn wahanol. Mae wedi dysgu i fudd-dod. Mae wedi ei berffeithio. A mae'n bwysig i ni ddeall pethau'n iawn. Reit, dwylo i fyny pwy sy'n licio dysgu pethau. Come on, dwi eisiau dwylo. OK, not bad. OK, neis gweld bod yr athrawon o leia yn licio dysgu pethau. Pan dyn ni'n sôn am ddysgu rhywbeth, yn reddfol, dyn ni'n meddwl am ddysgu rhywbeth dyn ni ddim yn gwybod, neu ddysgu gwneud rhywbeth dyn ni ddim yn gallu gwneud. OK? Nawr, fi rhai o'ch chi'n gwybod, mae un o fy niddordebau pennau i tu allan i stwff capel ac yn y blaen ydy squash. A dwi'n hyfforddi squash. Okay? A yn y gwersi squash yn Plasilyn a'r Bnawn Dydd Llun, yn aml fyddai'n deud, reit, blant, heddiw, dyn ni'n gwneud backhands. A maen nhw, dyn ni'n eisiau gwneud backhands. Pam, dyn ni'n gallu. A dwi'n dweud,
Dyna pam dyn ni'n ymarfer. Dyn ni'n ymarfer y pethau dyn ni ddim yn gallu gwneud mwyn medru gwneud nhw. A dyna sut dyn ni'n arfer meddwl ynglyn â dysgu rhywbeth, ynddo fe? Bod ni'n wneud rhywbeth dyn ni ddim wedi gallu gwneud mwyn medru wneud e. Ond pan dyn ni'n sôn am Iesu yn dysgu i fudd-dod, nid dyna beth dyn ni'n meddwl. Dewch i ni jyst oedi ar y pwynt yna. Pan dyn ni'n sôn am Iesu yn dysgu i fudd-dod, nid bod Iesu ddim yn gallu fuddhau o'r blaen, ond yn sydyn reit mae medru gwneud. Dim dyna beth dyn ni'n feddwl. Dyn ni'n meddwl rhywbeth gwahanol. Doedd yna rioed adeg, does yna rioed adeg wedi bod pan mae i fuddhau i Dduw y tu hwnt Iesu Grist. Dyw hwnna rioed wedi bod. Dyw Iesu ddim angen cael ei wella a'i berffeithio mewn unrhyw ffordd. Mae Iesu yr un a'r tad a'r ysbryd lan. Os dyn ni'n meddwl am gynllun ac ewyllus Dyw, cynllun ac ewyllus Iesu ydy e. Felly mae'n rhaid fod e'n golygu rhywbeth gwahanol. Gwrandwch ar eiriau tebyg iawn o pennod 2 o'r llythyr at yr Hebreaid. Hebreaid 2, adnod 10. Drwy Iesu ddioddef, roedd Dyw yn ei wneud arweinydd perffaith i'w hachub nhw. Fel mab Dyw, roedd i fuddhau i Dduw yn reddfol yn Iesu yn doedd. Oedd e'n reddfol ynddo fe. Ond, mi ddath e ato ni. Mi ddath e i'n byd ni. Mi ddath e yn un ohono ni. Profi gwendid corfforol, gwynebu'r ofn y groes yng ngardd Gethsemane, gwynebu marwolaeth ar y groes. Ac yn sydyn, dych chi'n gweld, mae cost yr ufudd-dod yna yn dod yn real iawn, iawn. Mae'n dysgu i fudd-dod. Ond nid dysgu achos bod yn gallu wneud o'r blaen. Mae'n dysgu i fudd-dod ac mae'n gweld cost a gwerth hwnnw. A trwy hynny, gwrandwch eto ar y geiriau, trwy hyn ddigwydd, roedd Dyw yn ei wneud arweinydd perffaith i'w hachub nhw. Mae'n dyrchafu Iesu yn arweinydd perffaith yn un sy'n gallu wneud pob dim, ond eto, mae wedi profi'r pethau mae chi a fi'n profi. Ac felly mae'n gallu cydymdeimlo. Ac mae e wedi ei berffeithio i wneud hynny. Nawr, mae'r gair perffaith neu perfeithio yn ddiddorol yn fan hyn. Bach o groeg i chi nawr, okay? Very impressive, okay? Ond dim fi sy'n gwybod yn, di darllen mewn llyfr dwi, okay? Y gair gwreiddiol yn y groeg ydy teleios. Okay? Teleios. Ac ystyr llythrenol y gair, mae'n dod o'r gwreiddyn telos sy'n golygu diwedd neu canlyniad neu pen draw rhywbeth. Okay? Ystyr go iawn y gair yw, nid yn gymaint bod rhywun oedd yn amherffaith yn cael ei wneud yn berffaith, ond bod rhywbeth yn dod i'w gyflawnder. Completeness, wholeness felly. Bod rhywbeth yn dod i'w gyflawnder i lle mae rhywun angen bod mwyn gwneud tasg benodol. A dyna beth sy'n digwydd pan mae Iesu yn dysgu i fudd-dod ac yn cael ei berffeithio. Pa fath o arweinydd, pa fath o archoffeiriad oedd ei angen arno ni? Un cryf, ie. Un glân, ie. Un perffaith, ie. Ond hefyd, un sydd yn deall ni. Un sydd yn nabod ni, un sydd yn caru ni.
Eto, gwrandwch eto ar y geiriau ffantastig yma. Mae'n archoffeiriad sy'n deall yn iawn mor wan ydyn ni. Mae wedi cael ei demtio yn union yr un fath â ni, ond heb bechu o gwbl. Ac yn ei fywyd yn ei farwolaeth dyn ni'n cofhau adeg y Pasg nawr, mae'n dangos i fod e'n gyflawn yn berffaith ar gyfer y gwaith yna. Roedd Duw yn ei wneud e'n arweinydd perffaith i'w hachub nhw. Mae'n waredwr perffaith ar ein gyfer ni. Ac felly mae hwnna'n dod â ni at y trydydd pwynt. A trydydd pwynt ydy llwyddiant i fudd-dod Iesu. A dyn ni'n darllen y geiriau hyn. Ac ar ôl iddo wneud popeth roedd ei angen, dyma achubiaeth dragwyddol yn tarddu ohono i bawb sy'n ei fyddhau iddo. Dyn ni'n dathlu'r Pasg. Dyn ni'n dathlu'r Pasg ar hyn o bryd. Ac os di rhywun o'r tu allan yn edrych ar y Pasg ac yn edrych ar y groes, mi fydde fe yn hawdd iawn iddyn nhw ddod i'r casgliad. Mae beth yw'r groes a beth yw bywyd Iesu Grist mewn gwirionedd ydy methiant. Maen nhw'n edrych ar ddyn ifanc yn ei 30, yn marw, bod e ddim ar fai, ar groes, a maen nhw'n meddwl, methiant. Potensial heb i gyflawni. Dyna fysa rhywun yn deud, sa'ch chi'n edrych arno fe'n fydol. Ond allai dim byd fod ymhellach o'r gwir. Achos mae'r cliw yn yr adnod na dyn ni wedi darllen. Ar ôl iddo wneud popeth roedd ei angen. Fe gyflawnodd popeth roedd ei angen. Yng nghynllun Duw roedd angen cyflawni rhywbeth, roedd angen gweithredu fel pont rhyngon ni a Duw mewn ffordd nad oedd yr hen archoffeiriad yn yr hen drefn yn medru wneud. A dewch i ni jyst feddwl am un neu ddau o bethau bach sy'n dangos i ni fod Iesu wedi gwneud popeth roedd ei angen. Fe nath Iesu Grist yn ei fywyd ac yn ei farwolaeth i fyddhau yn berffaith pan oedden ni'n methu. Mae ei fudd-dod yna yn lle ein han ei fudd-dod ni. Grandwch ar eiriau Paul yn yr ail lythyr at y Corinthiaid, pennod 5, adnod 21. Wnaeth Iesu ddim pechu, ond dyma Duw yn ei wneud e'n offrwm dros bechod ar ein rhan ni. Dyn ni'n gallu byw mewn perthynas iawn gyda Duw drwy ein perthynas gydag Mae'n rai pethau, weithiau, dyn ni angen cael yn perswadio amdano fe, yn does? Mae'n rai pethau, dyn ni ddim yn derbyn yn hawdd. Ond un peth, os dyn ni'n onest, does dim angen i neb yn perswadio ni ohono fe, yw yn bod ni gyd a'r capacity i ddweud, gwneud neu feddwl y peth anghywir. Mae hwnna yno ni. Ym mhob un ohono ni. Dyn ni gyd a'r capacity yna i wneud, dweud a meddwl y peth anghywir mewn bob math o sefyllfaoedd. A mae'r Beibl yn disgrifio hwnna, gwrddio'r gair pechod. Ond mae Iesu yn ddibechod. Ac mae'n ifydd lle dyn ni'n methu bod yn ifydd. Darlun arall sy'n dangos i ni bod Iesu wedi gwneud popeth roedd angen iddo. Fe wnaeth Iesu ddod ar pell yn agos. Fe wnaeth Iesu ddod ar pell yn agos. Un o'r pethau dwi'n gwneud, a dwi rioed wedi wneud o'r blaen,
Dwi'n 62, so gwylydd mawr i fi. Dwi rioed wedi trio darllen trwy'r Beibl mewn blwyddyn, a dwi'n trio eleni. Okay? A mae'n mynd yn oce. 3 mis i fewn, mynd yn oce. Ond, Leviticus a Numeri. Oh boy. Chi'n gwybod? Ie, dwi'n drai weld bobl, Leviticus a Numeri, been there, done that, got the t-shirt, ie. A ydych chi'n bod, ydych chi'n darllen yr hanes, a mae'r manylion yma, ynglyn â'r aberthau, a'r cysegr, a hyn a'r llall, a ydych chi'n meddwl, gair diw di hwn, dwi fod i ddarllen e. Ond yr un peth sy'n dod yn glir iawn trwy hynna i gyd, mae'r disgrifiadau yma am yr aberthau, yr offrymau, yr defodau gwahanol, y pethau oedd yn gorfod digwydd mwyn i bobl ddod at Dduw. Be mae hwnna'n dangos i ni? Mae'n dangos beth mor difrifol ydi dod at Dduw. Mae'n dangos beth mor drwm yw dod at Dduw. Ond mae Iesu'n dod. Ac mae'n newid popeth. Mae'n newid pob dim. Be ddigwyddodd pan farwodd e? Nath llen y deml gael ei rwygo. Oedd yn deud, dych chi'n gorfod gwneud yr holl bethau trwm, yr holl bethau anodd, yr holl bethau cymleth yma nawr i ddod o ta fi. Mae llen y deml wedi rhwygo. Dyn ni'n gallu dod yn Iesu yn rhydd at y tad. Mae wedi dod ar pell yn agos. Lle oedd Duw ymhell o gyrraedd bobl, a'r ffordd i ddod ato fe yn anodd a chymleth. Nawr, dyn ni'n mynd i dod ato fe achos gwaith Iesu. A dyna'r fuddugoliaeth. Chi'n gwybod? Weithiau, pan dyn ni'n meddwl am y Pasg, a dyn ni'n pwysleisio, mae fuddugoliaeth Iesu fan hyn, a dyn ni'n dieddol o feddwl jyst am yr atgyfodiad. Ond mae yna fwy i fuddugoliaeth Iesu yn yr atgyfodiad. Buddugoliaeth Iesu hefyd ydy cyflawni popeth roedd ei angen mwyn i chi a fi sydd ymhell gael dod yn agos ato fe. Fe wnaeth e bopeth roedd ei angen. Ac felly, a gwrandwch eto ar y geiriau yma, dyma achubiaeth dragwyddol yn tarddu ohono i bawb sy'n ufudd iddo. Mae yna newyddion da i ni heddiw. Mae Iesu yn archoffeiriad perffaith. Mae wedi dysgu i fudd-dod, a thrwy wneud hynny wedi cael ei wneud yn gyflawn ar gyfer y gwaith. Ond wrth gwrs, dydy'r newyddion da ddim yn gorffen yma, mae yna fwy eto. Achos bod wedi cyflawni hwnna i gyd, a mae yn ei le ar ein cyfer ni, mae dal efo rhywbeth pellach mae eisiau gwneud yno ni. Dych chi gyd yn gwybod, dych chi wedi clywed o'r blaen un o fy hoff adnodau ydy'r adnod yna yn Philippiaid 1, Philippiaid penod 1, adnod 6. Pan mae'n deud, mae yna fwy eto gyda fe gyflawni. Dwi'n hollol sicr y bydd Duw sydd wedi dechrau gwneud pethau mor wych yn eich plith chi yn dal ati, nes bydd wedi gorffen ei waith ar y diwrnod y bydd y Meseia Iesu yn dod yn ôl. O'r fath waredwr. O'r fath waredwr sgynnon ni. Gymaint mae wedi gwneud drosto ni. Gymaint y mae'n parhau i wneud drosto ni. Nes i ddyfynnu cwpl o adnodau o pennod 4 o'r llythyr at yr Hebreaid yn gynt. Dwi am ddyfynnu un arall i orffen. O fod wedi clywed hwnna i gyd, o fod wedi clywed y newyddion da yna, i fod yn archoffeiriad perffaith, i fod i fudd-dod yn real ac yn costio, a i fod i fudd-dod wedi llwyddo i wneud cymaint, sut yn ni'n ymateb? Fel hyn ddylen ni ymateb. Hebreaid 4, 16.
Felly gadewch i ni nawr bore yma. Felly gadewch i ni glosio at orsedd Duw yn hyderus. Mae Duw mor hael. Bydd yn trigarhau wrtho ni ac yn rhoi popeth sydd ei angen i ni pan mae angen help arno ni. Dewch i ni weddio. O Dduw ein tad, yn gyntaf, da ni eisiau deud diolch. Da ni eisiau deud diolch i ti arglwydd Iesu am i ti ddysgu fudd-dod a cael dy berffeithio i gael dy gyflawni yn waredwr perffaith ar yn rhan ni. Diolch i ti, Dad. Diolch i ti arglwydd Iesu. A diolch i ti bod dy waith ti'n parhau yno ni drwyddo ti Ysbryd Glân. Arglwydd, helpa ni werthfawrogi beth wyt ti wedi gwneud drosto ni a beth rwyt ti'n parhau i wneud drosto ni. Helpa ni ymateb i hynny yn y ffordd iawn trwy gyflwyno'n hunain i ti. A diolch eto am y fraint o gael gwneud hynny. Amen. Diolch Arwel, na ni gorffen trwy canu un can efengyl. Os da chi eisiau sefyll, na ni canu. Bydd yr welediad yn halon am byw, dim ond tydi ar hyd y gwynt fynyw. Rhwng hwys neu effro bob awr a phobli, ti yn oleuni, ti'n llenwi fy mri. Bydd yn ddoeth uned yn air gwir i mi, ti'n mynd gwmni a mynd gyda thi. Tydi yn dad a mi fab ar dy lu, ti yn fy nghalon a mi aeth i ni. Bydd i'n mynd arian yng ngheddi fi'r gad. Bydd yn arfogaeth ymnerth o yn had. Bydd i'n mi gysgol yn dŵr cadarn cry. Dwy bydd ti ar nefoedd o nerth o'm nerthi. Mi fynaf gyfoeth na chlodydd y byd. Ti'n etifeddiaeth yn awr a phob bryd. Tydi yn unig yn Dduw nghalon ni. Brenin fy nefoedd yn hysorwydd ti. Wedi'r holl frwydro
adrodd y gras efo'n gilydd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fydd o gyda ni oll, yr awr hon, i beth.